Ia ma amang kopi muna on na. Molo tung longa pe unang dua rohamuna. Ndang na longa nian rohamuna mambaen on. Be na adong amang. Oh, mauliate ma, mauliate ma parumaen. Olo amang. Eh, unang laos hamu parumaen. Aha muse? Hundul hamu ma so. Aha sidohononmu? Hundul hamu ma parumaen. On ma rohangku tingkina parumaen. Dohononku ma sian isi ni rohangku tu hamu. Asa tung hupapatar ma rohangku di ari na denggan, di ari na uli on. Aha maksudna amang on? Ah. Boasa sai asing-asing hamu? Ndang boi songon i tu parumaen. Tung denggan-denggan hamu mangkatai. Ai denggan do na huhatahon on parumaen, boasa ingkon songon i hamu jogo. Olo amang asing, patolhas na di roha, patolhas na di roha. Sai hera na mandokkon holong ni roha amang nang tu parumaen. Hamuna parumaen, asal hudokkon hatangku tu hamuna, tor marputari do arotutmuna hona so tingkos. Apa jadi ndang i maksudmuna? Ah, sai asing do, sai holan na naeng geduk do ulaonmuna, sai naeng geduk. Ah. Jadi aha maksudmu huroha mandok songon i tu au? Ai boha do baenonku pasahathon na di rohangku. Nang patolhashon. Aha ma i huroha? Ai nga sai hamu holan na mangamuk, ai dok mese pe nga sai tumpuki hamu. Olo tong ndang asing-asing amang. Ndang adong asing-asing rohangku. Unang sai pojok do di rohangku parumaen. Asa hupatolhas ma di tingki on. Ah, sipatolhasonmuna. Pahundul hamu ma patenak hamu. Ndang asing-asing be ah. Malas iba mambege. Sian holong na bagas parumaen. Asa maos holong ah. Ia maksudmu amang ah. Tingkos hamu, unang sai songon i hamu mangkatai tu parumaenmuna, unang sai sala-sala tangkap iba. Oh tahe. Songon dia do baenonku mangkatahon parumaen. Saotik dope hudokkon gur ni hatangku nga dipotong hamu. Nga dipotong hamu. Makana tor timpul ma dokkon hatamu, unang sai holong, holong, holong aha do? Ah. Sian holong na marpinompar do parumaen. Ai dia do, sian i etong na asing-asing. Unang irekpu hamuna nuaeng. Holong ni rohangku. Sai pikir hamu do. Holong na naung parbuat daong. Dia etong manang aha na idokkonmuna. Ah. Ai na mangaradoti i do nga bagian i. I ma maksudhu parumaen. Sai torus ma nian angka niula ni tanganmuna i non. Dohot niula ni pingkiranmuna. Maradophon hami angka na tua-tua. Sahat ma nian torusna. Asa tung dapot ma pasu-pasu, dapot pasu-pasu na denggan. Na laho boi sitapoan tu joloan ni ari, i do na hupasahatonku. Alai ingkon sai mangamuk hamu. Ai amang do na so tingkos mangawali hata. Nah, sai au do inna na so tingkos. Dimulai hamu hata, sai hera na mambaen bunga-bunga ni hata. Maksudmuna nuaeng na naeng marbunga-bunga, bunga-bunga ni holong au muse. Ai sai binoto, sai asing-asing pingkiranmu tu au. Unang marparumaen. Sai binoto i. Ah, memang kotor hian do utok-utokmuna parumaen, kotor, kotor. Aha do maksudmuna huroha mandokkon songon i muse? Kotor pingkiranku. Sian dia bereng hamu kotor pingkiranku? Aha huroha huula? Sai holan ninna hamu. Sai holan ninna hamu. Ai au pe bodo mambaen songon on. Ai au pe bodo. Ah, marhua roha. Kotor, kotor utok-utokmu. Ya, hujabut do unok hamu. Aha do ninna hamu? Jabut, jabut. Eh, sai pasago-sago. Tanom do hamu na mangolu. Hutanom, hutanom. Hamu marhua hamu. Sai marhua roha. Amang. Ia, i parumaen. Ndang huboto songon dia be anakmuna, Mang. Mahua? Nga sai olo lalu-lalu tangan. Lalu tangan? Olo. Eh, tahe parumaenki bah. Toho ma tutu. Songon nidok ni angka na tua-tua, tingki parsautmuna bah. Na hot di poda do hamu parumaen. Eh, molo ribut hamuna di keluargamuna, unang tu hami hamu ro mangalu-alu, inna angka hula-hula i do na uju i. Tu pihak ni bapak ni Sitarujung ma tutu ro mangalu-alu. Nda denggan do pangalahon hamuna on parumaen. Tu au hamu mangalu-alu. I do na hot di poda. Tahe bah. Asa unang targurtik ma tu angka jolma, denggan ma i ro tu hamu parumaen tu jolongku. Molo i do parumaen. Memang bapak ni Sitarujung on. Ah, nga lam jogo hubereng tutu bah. Sai olo memet tangan ate. Olo, Mang, tong ajari hamu ma jo tong, Amang. Eh, ia, au pe nian saleleng on parumaen. Hudokkon do nian tu bapak ni Sitarujung. Unang sai memet kasar ho, Amang, dah. Molo met tangan do met pat. Kasar do memet mata ma ho sahalus ningku do nian. Alai songon i ma tutu bapak Sitarujung on. Eh, nda so tarpasingot be. Wah, ma i parumaen. Alai pola boha ibaen. Bolu imana Sera naeng dilompit iba. Dilompit hamu? Olo. Bah, sahat do nian tanganna i. Bah, sahat, Amang. Bah, tu lungunna i bah. Boha nama baenonta te. Alai nang pe songon i parumaen. Pola do baenon mangindahani on. Permisi ma tu, Amang. Bah, on ma tutu. Na denggan ma i parumaen. Alai boto hamu do ro au ison ate. Asa husuk hamu ro. Alai binoto be na ro iba tuson. I do. Bapak ni Sitarujung on. Ai, ise nama baenonku pasingothon nai. Ai, nga marula bulat ni angko pasingothon parumaen. I do. Alai nang pola sai lungun be ro hamu parumaen. Na denggan i ma tapareai hu soloan on. Ate parumaen. Parrohahon hamu angka dakdanak i non. I nama parumaen. Alai songon on parumaen bah. Boha, Amang? Ai, saleleng on holan na mangalualu iba ma hamu hubereng. Jadi gabe tu ise au mangalualu? Ya. Poda ni angka na tuatua. Molo marbada hamu. Tu peak ni amanta ma hamu ro mangalualu. Mangkana ro au tu Amang. Jadi hea dipodahon na tuatua songon on ro tu hamuna. Molo au mangalompit hamu boha roha? Boha roha hamu? Hamu mangalompit au. Amang, nga ponggol begot angki kiban hamu. Aha maksud ni Amang mandok songon i? Masa gabe Amang naeng mangalompit au? Na dilompit ni anakmuna pe nga so sae rupana. Tamba muse hamu naeng mangalompit au. Ai maksudhu ise ma mangalualu? Molo au mangalompit hamu. Wah! Naeng manjago i Amang. Aha maksud ni Amang? Tu ise hamu mangalualu molo au mangalompit hamu? Ndang pola mangalualu be Amang nang tu ise. Ito hamu ma hutanang ison. Pamatoanmuna langsung. Olo. Mana borat ma hape hamuna bah. Ba so na adong be pangalualuan molo hamu naeng mangalompit au, ba hamu ma hutanon. Na hutanon hamu. Ah, na patangkashon do au molo au mangalompit hamu, ise hamu mangalualu? Hupamate hamu langsung ison, hupamate, hupamate, hutanon, hutanon hamu ison. Pala mangalualu be ho roha. I boasa mangalualu hape hamu, au anggo karas do hamu. Hamu do mandokkon naeng lompitonmu au. Au kan mangalualu ala ni anakmuna do na. Boasa gabe hamu naeng mangalompit au muse berencana? Molo naeng lompitonmuna au, hamu hupamate ison. Beh. Beh. Ai, ndang tingkos be bah. Boasa ndang tingkos? Nga be parumaen. Ai, pola mangalualu hamu anggo songon on do hape garangmuna. Ah, sai pikir do. Sampe marponggolan ma. Ai na Amang do gabe kelewatan naeng lompiton ni Amang, na Amang au.